Seusak nyoe hana ipatéh ngon rajah jih. Teutap oksigen ubat jih. Tigo-tigo nyan. Kheun lé aneuk tanyoe, "Yah, tajak rumoh sakét, Yah." Lagèe nyan. Pakai oksigen, Yah. Reda, reda. Nyang keu meumaté, kau reda. Iji jak rumoh sakét, pasang oksigen. Oh lheueh nyan meunyoe meulinggai, tanyoe reda dengan penyakit nyang geujok lé Allah. Allah peuduek rasa di dalam batin Abdul Muttalib. Nyoe ulang kaji bih, boh. Allah peuduek rasa dalam batin Abdul Muttalib, bukan dalam batin Abdullah. Nah, meunan. Lam batin Abdul Muttalib rasa berkeinginan untuk menikahkan putra bungsu beliau. Maka jih seubeutôi jih nyoe abang adék lôn tuan ban bandum, terkadang kita melakukan nikah itu terkadang kon nyang keumauan lam batin tanyoe. Tapi peucit karena dituntut oleh keadaan. Itu juga ada demikian. Na ureuëng nyang meukawen nyoe memang heuet até keuneuk meukawen. Na ureuëng meutem meukawen karena dituntut oleh keadaan. Umu ka 45 gohlom meukawen, soe meurumpok, soe tanyong nyan, kon teupaksa tameukawen. Adak-adak ngon janda hana masalah. Kok jih beuna inong terpaksa ketika itu. Keumauan batin kadang cit tan. Meunoe cit Abdullah ketika itu, bukan Allah tak ingin menikah, tapi belum bertujuan beliau untuk melaksanakan akad nikah ketika itu. Tapi peucit na rasa dalam hati Abdul Muttalib yang sangat menggebu-gebu, ingin mengawinkan, menikahkan, yaitu Abdullah. Pakon rasa nyoe geupeuduek lam hati Abdul Muttalib? Karena Allah tahu bahwa Abdullah tak lama lagi hidup di permukaan bumoe nyang fana nyoe. Adék-adék, ayah Nabi geutanyoe woe bak Allah, satu riwayat, berusia 3 bulan lebih kurang setelah melangsungkan akad nikah, beliau kembali kepada Sang Pencipta beliau, Allah Azza wa Jalla. Sementara nur baginda Nabi, nur Nabi tanyoe watée nyan dititipkan oleh Allah kepada Abdullah. Nyang meunan. Jadi watée ka na rasa nyoe lam batin Abdul Muttalib, geuhôi Abdullah, "Nak, na lôn tuan ayah, keunoe tajak ilée siat." "Gét ayah." "Ayah reuncana keuneuk peukawen gata neuk, peue tatem meukawen?" Geujaweueb lé Abdullah, "Ayah, bila pernikahan itu yang terbaik buatku menurut ayah, maka saya terima dengan lapang dada, Ayah. Lôn teurimong ngon lapang dada." Gét, datanglah ketika itu melamar Siti Aminah. Ngon izin Allah, lamaran itu diterima dengan baik, tak ada satu kendala apapun. Ya, kalau geuteurimong lamaran, peuteuntèe akad nikah, tunangan hana trép watée nyan, kawin. Nikah. Setelah nikah, singkat cerita, sabab nyoe hana trép nyoe malam nyoe, lahé Nabi, wow. Masalah rayeuk urusan awak nyoe rumoh. Ayo. Watée ka lheueh nikah, ternyata bang, adat di Jazirah Arab nyan kakak hampir-hampir sama ngon adat nyang na bak tanyoe di Aceh. Rab-rab sama. Inoe peue meunan rab, rab. Arab sama. Kamoe idéh rab. Rab sama. Inoe? Rab sama. Ka janji bunoe bahasa blah deh. Masalah buat lôn. Hana kan? Rab-rab sama, tapi tak sama. Mislu syai' laisa bi syai'. Tak sama. Nah ya. Wajah persamaannya di mana? Wajah persamaannya, kalau di Jazirah Arab watée nyan, watée jameun ayah Nabi tabaca dalam sejarah, nyoe watée nyan, jinoe hana lôn teupeue. Sabab hantom kuat lom bi awak nyan meukawen. Watée nyan, linto lheueh nikah ngon dara barô, linto tinggai rumoh dara barô. Sama ngon tanyoe inoe. Tanyoe inoe lheueh kawen aneuk, linto tinggai rumoh dara barô, peue dara barô ipeuplueng lé linto. Bandua na. Linto tinggai rumoh dara barô. Sama ngon Labuhan Haji, linto tinggai rumoh dara barô. Di Arab watée nyan lagée nyan cit. Linto tinggai rumoh dara barô. Cuman perbedaannya di mana? Kalau di Jazirah Arab watée nyan, linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada lhée uroe. Tanyoe kon meucuco. Seulun tanyoe inan. Kée meu'ah bang, boh kée meu'ah bang. Nyang mantong-mantong tinggai rumoh tuan lakée meu'ah. Bèk-bèk preh-preh bak jalan tu. Sabab nyang lôn peugah nyoe bang kon keu ureuëng nyoe, tapi cit lôn asie cit, lôn mantong rumoh tuan cit tinggai. Tapi geunyoe, adak jeuet kalau bisa nyang ka limong boh aneuk ah ka jeuet minah. Maksud bu, hana péng ku mita. Gohlom na teumpat tinggai teungku, gob ék goi peugöt teumpat tinggai. Oh, han ék tapeugöt tasewa ilée. Bèk na mangat, meutapih-tapih, meulapoh-lapoh inan. Bèk lah tatueng meulintée inan. Ilôn barô dua boh, mantong jeuet. Lhèe teuk barô. Lôn barô dua aneuk, dua boh aneuk. Jadi meunyoe limong kon lhèe teuk. Nyang abang-abang nyang ka limong, beuna lah muphom bacut lagèe nyan. Kadang-kadang ka degé yah tuan tanyoe geutanyoe. Sipak lé pingan bak dapui, tanyoe pura-pura hana teudeungoe lam kama. Sipak ju meusitapak han kugeusé nyoe. Meuleuntée hana utak. Ama, lôn sama cit, sama. Maya lôn peugah nyoe seubeutôi keu lôn, mana nyang seunaseb ngon lôn lam kawan nyoe. Coba tengok mertua kita, betapa sayangnya dia kepada menantunya. Dubnoe sayang tuan tanyoe keu tanyoe, adik. Kadang-kadang rumoh geupeudong nyang geumutang-utang. Meunan tanyoe meukawen tanyoe keunan, tamong lam kama inan, tapakèk tanyoe kama saboh, kemudian adék inong meukawen pakèk saboh kama saboh teuk. Kama cit dua boh, yah tuan ngon mak tuan pat geuéh, bak dapu di lam nyamok. Atrét gobnyan dubnoe sayang, maka nyoe bagi adék-adék lôn tuan para menantu, hargai mertua kalian sebagaimana kalian menghargai orang tua kalian sendiri. Ingat itu. Boh yum ureuëng chik tanyoe. Ureuëng chik inong beusama ngon ureuëng chik tanyoe agam. Beusama. Walaupun cara berbaktinya itu tak sama, tapi bikinlah mereka sama, hargai mereka. Dah ya? Dah. Jadi, nyoe bagi adék-adék lôn tuan nyang mantong tinggai rumoh tuan, nyoe deungoe biôh deh. Bagi nyang tuan-tuan, pura-pura hana teudeungoe lé siat, boh. Ai ngon tewak nyoe siat. Tanyoe dek nyang mantong tinggai rumoh tuan nyan beusadar bahwa tanyoe inan ureuëng meunumpang. Ureuëng meunumpang beuna peurasaan. Jih na adab, na etika tawoe rumoh tuan. Bék tapeugét rumoh tuan sama ngon rumoh tanyoe, hai tem. Nah ya, pertama, nyoe cuba deungoe dek, nyoe beugét-gét. Apabila tanyoe saboh masa paké ngon inong tanyoe lam rumoh tuan, paké ngon inong. Sabab paké nyoe cit na lam rumoh tangga, kon awak nyoe, kamoe na cit. Ha? Saboh masa apabila inong salah paham atau tanyoe silap, tanyoe roh paké tanyoe ngon inong tanyoe lam rumoh tuan, lam kama, dak jeuet, seusakét apapun até tanyoe, bék teubiet dari rumoh tuan. Ingat beugét nyan. Jangan kalian keluar dari rumah mertua kalian. Peulom meunyoe malam, bék teubiet. Kiban teungku, éh ju inan ilée. Sakét that até lôn teungku, gusuk, gusuk, gusuk. Su'uem that dada lôn teungku, boh es batée. Pokok teubiet bék. Keu jeuet bék tateubiet teungku, pertama, apabila ka mulai sigoe tateubiet teungoh malam dari rumoh mak tuan tanyoe, dari rumoh yah tuan tanyoe, maka meupaké keu singoh teubiet lom. Maka teubiet lom, teubiet lom, teubiet lom, teubiet lom, teubiet lom, teubiet lom. Ketika kita terbiasa keluar dari rumah mertua kita di pertengahan malam, orang lain akan tahu aib dan kekurangan istri kita. Ketika ureuëng laén ka jiteupeue kekurangan inong tanyoe, maka hilanglah fungsi kita seorang suami penutup aib bagi seorang istri. Brok that akai inong lôn teungku, tak akan pernah kalian dapatkan wanita yang sempurna kalian, karena tanyoe pun tak sempurna. Keluarganya saling menutupi satu di antara lainnya. Agam pakaian bagi sidroe inong, inong juga pakaian bagi seorang perempuan. Maka saling menutupi. Di antara dua manusia yang penuh dengan kekurangan, maka ditutupilah ketika itu oleh pasangan hidup mereka sendiri. Makanya adik-adik, bék teubiet. Iya mina. Ha, bék teubiet, bék teubiet. Paké teungku rab tiep malam, paké teungku peuteun. Kon awak nyoe tong paké, kamoe paké cit. Kon ureuëng biasa tong paké, kamoe teungku-teungku paké cit. Bék awak nyoe pike kamoe kupiah lagée nyoe hana paké, paké. Hana paté enteuk jok tanyong bak inong teungku. Macik nong paké ngon cik, cik, rab tiep malam. Tiep malam bagi. Bék tapike meunyoe ka teungku nyoe kon ka meukupiah, bajée koko, keunong ija krong, nyang ka hana meusyaitan ka. Raya panyang meubulée dada syaitan bak teungku. Raya syaitan teungku ngon syaitan ureuëng laén. Hai nyoe adék-adék lôn nyang gadih-gadih, adék nyang kalian sekarang tunangan dengan teungku, jangan kalian berharap lebih kepada teungku. Teungku itu manusia biasa, manusia biasa. Dia juga punya marah. Kalian mesti sabar. Dan tanyoe teungku beusadar cit tanyoe teungku. Ha, lagèe nyan. Beusabar, beusabar. Cuman beda kamoe paké para teungku-teungku nyoe, teungku-teungku nyoe beda paké, kamoe paké peredam. Teumeunak-teumeunak cit. Tapi hana meudeungoe, teudeungoe bak gob. Teumeunak cit. Pakon kamoe teungku hana meupaké teuga-teuga taksu teungku? Malèe kamoe. Kamoe nyang baca khutbah Jumaat, kamoe nyang pidato bak jeunazah, kamoe nyang peuraman gob paké, kamoe nyang puwoe gob teumaleuek. Lheueh nyan kamoe teumaleuek, kon hana mangat sagai. Jadi malèe, na malèe nyan. Kayèe nyoe adék-adék, ibu-ibu tuan ban bandum, terutama bagi adék-adék lôn para laki-laki, para pemuda yang kalian sudah menikah 2-3 bulan, 4-5 bulan, setahun 2 tahun, paké nyan cit na lam rumoh tangga. Hana peue ragu, ka lheueh awai kamoe peubuet. Ha, lagèe nyan. Awak nyoe generasi kemudian. Awai kamoe. Keujeuet geupeugöt paké lé Allah Taala teungku, dak hana paké kon mangat tanyoe bina rumoh tangga teungku bahagia sabe. Paké nyoe dek dua manfaatnya. Allah tak menciptakan sesuatu yang tak punya hikmah. Semuanya ada hikmahnya. Mandum na hikmah. Geupeugöt paké lé Allah Taala na hikmah. Paké lam rumoh tangga, hikmah pertama, ingin mendidik kita lebih dewasa di masa yang akan datang untuk menyelesaikan masalah-masalah berumah tangga. Meunan jih. Iji sabab beda paké ureueng inong ngon agam nyang gohlom na aneuk, beda ngon paké ka na aneuk. Nyang ka na aneuk beda paké ngon nyang limong boh aneuk. Nyang limong boh aneuk beda paké nyang ka na meucucoe. Nyang ka meucucoe beda paké ngon ureueng nyang karab maté. Beda nyan. Beda-beda jih. Inoe ka Allah ingin geudidik tanyoe leubeh dewasa untuk menyelesaikan masalah berumah tangga. Meunyoe kareuna paké tanyoe tatinggai awak inong, kareuna paké tateumaleuek, bodoh that tanyoe rasa jih. Cit na paké, kecuali memang 'et nan jodoh tanyoe geuteuntukan lé Allah Taala. Begitu. Nah ya, yang kedua hikmah paké peue teungku? Hikmah paké Allah geupeugöt agar kita jangan lupa bersyukur atas nikmat bahagia. Sebab meunoe ka ibu, meunyoe hana paké lam rumoh tangga, bahagia sabe, hana meunyum bahagia nyan nikmat daripada Allah. Lupa kita bersyukur. Pajan tateupeue bahwa bahagia nyoe nikmat daripada Allah dan mangat bahagia nyoe? Pajan tateupeue mangat bahagia? Ketika paké. Tateupeue mangat sehat óh watée sakét. Meunyoe hana sakét-sakét, sehat sabe, tuwoe tanyoe bersyukur kepada Allah bahwa tanyoe nyan nikmat Allah berupa sehat yang Allah titipkan bak geutanyoe. Tuwoe tanyoe. Maka jih geujok sakét supaya teuingat tanyoe watée sehat bahwa itu nikmat dan yang kita pakai setiap kalinya. Geujok tanyoe paké lé Allah Taala agar meuteumé mangat bahagia. Uroe phon teumeunak. Yah kah, mak kah, nek kah, kak wok mak kah, keutika nyan. Uroe phon hana peugah-peugah haba lé, ya, kalon tan peugah haba tan. Meurumpok ngon lakoe bak pintoe kalon ho laén. Lakoe kalon bak inong kalon ho laén. Glak tanyoe takalon. Ya kan? Uroe keudua mulai kalon tapi hana peugah haba. Nyan lheueh paké. Ha, lagée nyan. Uroe keulhée ka mulai kalon, peugah haba, tapi pakai perantara. Ayah keuneuk peugah haba ngon mak, peugah bak aneuk, aneuk peugah bak mak. Mak keuneuk peugah haba ngon ayah, peugah bak aneuk, aneuk peugah bak ayah. Ayah puwoe eungkot, nyoe kayue peugah bak mak ka, ka peugah bak mak ka, kayue peuleumak eungkot nyoe. Padahai mak jih inan. Tapi bak aneuk takheun. Keu jeuet teungku lagée nyan, kareuna gohlom gét paih lom. Mak lagée nyan cit. Watée cok eungkot, watée cok eungkot lé mak, peue kheun lé mak, kayue mita boh u bak ayah kah. Padahai ayah cit inan. Makanya nyoe abang-abang, meunyoe na posisi tanyoe kadang jak meujamé rumoh syedara tanyoe, jak meujamé rumoh ngon tanyoe, takalon ngon tanyoe atau syedara tanyoe watée nyan peugah haba ngon peurumoh pakai perantara aneuk, tanyoe jamé bék preh kupi, wow. Bék meunyék-nyék tanyoe. Nyang göt teungoh meupaké. Nah. Kemudian uroe keupeuet. Uroe keupeuet ka mulai peugah haba tapi hana kalon. Na kajak u blang? Nah. Na kalon tulok? Nah. Le tulok? Nah, jibiet uk. Eh, si jih na jak bayeue péng bak kah, bayeue utang? Nah. Padit nyoe? 2 juta. Di dak kok? Nyayang nah. Seuôt, seuôt. Teuka peugah haba seuôt. Uroe keupeuet. Uroe keulimong ka mulai peugah haba. Uroe keunam, terjadilah apa yang seharusnya terjadi. Ya, begitu. Nikmat bahagia itu akan kita temukan, kita dapatkan ketika watée lheueh paki. Meunyoe keuneuk nikmat bahagia sabe tateumé, abeuh sabe mupaki. Nah, ya. Jadi nyoe adik-adik lagée nyan. Apabila kalian nanti mupaki ngon inong lam rumoh tangga, lam kama tanyoe, bék teubiet dari lam rumoh mak tuan tanyoe. Sabab lagée nyoe lôn peugah nyoe. Na seubahagian agam nyoe kadang linto, paki ngon inong mo, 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 mo. Agam mo. Lebai kalian. Eh kan? Ka jeuet. Pike ka jeuet. Ilôn daripada yue tron, ka kutron droe-droe lôn. Nyang jak kutip sumbangan, nyoe keuneuk lakée sumbangan teupeutée. Pas that. Jinoe dik. Ya, jinoe. Teungku Andi, Teungku Nasturi. Ya, Teungku Nasturi, Teungku Sulaiman, Teungku, nyoe Teungku Miswar nyang bunoe. Nyang meulagu Poma bunoe. Oh, wow, amazing. Dah. Ni berarti kon na peuet droe teungku jak lakée sumbangan. Beudôh ju dek, jinoe keu jak, ateueh ka iwoe. Nyoe agak-agak 5 juta tateumé ya. Dari blah deh dek, boh dari blah deh teungku. Dari. Sesak, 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 sesak. Sesak nyoe hana ipatéh neurajah haji. Teutap oksigen ubat jih. Tigo-go nyoe. Kheun lé aneuk tanyoe, "Yah, tajak rumoh sakét, Yah." Lagée nyan. Pakai oksigen, Yah. Reda, reda. Nyang keu meumaté, kon reda. Iji jak rumoh sakét, pasang oksigen. Oh lheueh nyan meunyoe meulinggai, tanyoe reda dengan penyakit nyang geujok lé Allah. Lagée nyan cit inong-inong nyang mo watée meulinggai lakoe. Ridha tanyoe meuninggai lakoe keuputusan Allah inan, tanyoe tamoe bersedih, wajar bersedih karena kehilangan ureuëng nyang tasayang. Tapi ureuëng nyang hana ridha kiban, bék tatudoh Tuhan zalim keu tanyoe. Ya Allah, Tuhanku, pakon lakoe lôn neucok, ya Allah, muda that mantong, padahai lakoe makcik jih ka treb sakét, pakon hana jih ju ilée puna, ya Allah. Takheun. Nyang kon buet, ridha kita dengan ketentuan Allah. Ridha nyoe ibarat laén, nyoe contoh lagée nyoe. Peue contoh inoe nyang paih? Hana ma contoh inoe. Manyét kon hana inoe. Manyét teupeumanoe, manyét teupeumanoe jok kalon. Na iprotes lé manyét. Taculok idong, taculok mata, kemudian tagusuk idéh. Hana ikheun manyét gli dak lôn, gli dak lôn. Nah, nah. Hana kan? Bék brat, bék teuga-teuga taculok idong lôn, sakét idong lôn. Nah, na ipeugah lé manyét lagée nyan. Han, itu anda. Ma meunyoe item peugah lé manyét lagée nyan pi tinggai manyét, awak peumanoe. Habéh. Ilôn meunyoe na manyét lagée nyan pih han kutem peumanoe. Agli nyoe. Bék ipeugah haba manyét, ibuka jeuet mata manyét, kukubah manyét inan. Bah imanoe keudroe. Nah, ya, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Apa? Datanglah, pergilah seorang suami ketika itu untuk mencari rezeki. Ketika berangkat jak mita rezeki, watée jak berangkat mita rezeki, aneuk preh di rumoh lé. Sebab setiap sore, setiap siang harinya ayah tidak pulang membawa roti. Bak beungoh nyan cot uroe ka hana geuwoe, cot uroe hana woe. Aneuk ka teuduek bak pintoe, ka deuk. Kheun bak mak, "Mak, lapar, Mak." "Sabar, Nak, bentar lagi ayahmu pulang. Atik ka iwoe yah." Ka poh 2 hana iwoe mak, deuk mak. Peugah lé mak, ka jieb ie ju ilée dandang nyan untuk tumpang. Tumpang ngon ie. Adék nyang ubit pih jieb ie, nyang rayeuk pih jieb ie, mak pih ie cit jieb. Ayah bak teumpat keureuja, ie cit. Cit han. Setelah asar juga tak mendapatkan rezeki. Habis maghrib, aneuk ngon ie sabe geujok lé mak watée nyan. Cit hana makanan stok. Bak watée nyan peue, woe ayah lheueh maghrib, itileb lé aneuk bak pintoe, "Ayah woe, ayah woe, ayah woe." Meunan buka pintoe, berurai air mata ayahnya tak membawa pulang apa-apa. Peue na yah puwoe yah, neuk? Ka saba neuk, hana raseuki yah, uroe nyoe ka lheueh yah useuha meutuwah. Deuk that lôn yah, kheun lé adék, "Ayah, adék deuk cit yah. Ka jieb ie lé neuk, dari beungoh bunoe kamoe jieb ie yah, ka busong yah." Kheun bak mak ai, "Noe lé dek." "Peue lom bang?" "Ka jok ie ju ilée." Teukadang ék item teungeut ngon ie. Lheueh maghrib, han item teungeut ngon ie, jok lom ie, ka busong. Han ék iteun lé lé ayah, kheun lé ayah lagée nyoe, "Nak, malam nyoe awak nyoe éh ju ilée. Éh ju ilée awak nyoe. Ayah janji besok pagi ayah akan bawa pulang roti untuk kalian. Yah puwoe daging untuk awak nyoe. Yah puwoe jajan untuk awak nyoe. Éh ju ilée malam nyoe." Aneuk nyoe ka tapeujanji lagée nyoe, walaupun lam keuadaan deuk, hantom tapeungeut ipatéh. Aneuk tanyoe pakon hana ipatéh, rab tiep uroe tapeungeut. Maka hai deungoe lé tanyoe. Nyoe hantom keunong peungeut. Éh aneuk watée nyan, watée ka habéh teungeut aneuk, tanyong lé inong, "Bang, emang ka na, Bang, ruti singoh beungoh ngon daging singoh beungoh?" "Hana." "Man kiban cit phom?" Keu cit-cit neupeugah nyan, "Hai kuteun lé, hai kukalon lé," aneuk tanyoe lagée nyan. "Jadi kiban cit, Bang?" "Oh, singoh beungoh rencana na kujak mita keureuja lé." "Jadi kiban cit?" "Singoh kujak bak bupati lôn singoh." Nyoe istilah tanyoe bupati lah, bupati. Ternyata di kota Arai itu ada seorang wali kota yang sangat kaya raya, luar biasa kayanya. Kaya that. Rencana nyoe aneuk muda nyoe singoh geujak bak kantô wali kota, geujak lakée mantong ju peue nyang keubutuhan aneuk nyan. Sabab hana geujak mita keureuja, bak hana pasti. Meunyoe keureuja hana pasti. Akhirnya besok setelah subuh berangkatlah aneuk muda nyoe. Jak keunan bak kantô wali kota. Wali kota di dalam. Na satpam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun lé satpam. Na teumeurumpok wali kota siat. Hanjeuet. Wali kota, peue nan jih, satpam jih meusti beuteugas, bék lebai jih. Hana yo gob. Enteuk bék enteuk, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Teumeurumpok wali kota hanjeuet. Nyang kon satpam. Mencong. Atau meurumpok wali kota siat bapak satpam. Ndak bisa. Kalau ipeugah lé wali kota, uroe nyoe tak ada gangguan. Maknanya apa? Tamu tak diterima oleh wali kota. Wali kota na buet. Peureulée that aneuk muda, peureulée that pak satpam. Adak peureulée hanjeuet. Aneuk lôn dari barô jieb ié, rencana lôn uroe nyoe keuneuk lakée sumbangan bak wali kota. Nyoe han meuninggai aneuk lôn di rumoh. Ban ipeugah aneuk, teuiem. Aneuk, Bang, aneuk. Dari beungoh barô geujok ié, hana makanan meusineuk. Meunyoe aneuk, Bang, ban preh siat jeuet. Jeuet. Tamong. Pak wali kota, na jamé i luwa. Kon ka lheueh kupeugah bak kah hana teurimong jamé uroe nyoe? Nyoe laén, Pak. Laén kiban? Gobnyan na aneuk lhée di rumoh, keumudian dari barô hana meuteumé raseuki, keumudian nyang ka lheueh jak mita hana meuteumé raseuki, geujok ié, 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 sabé geujok. Nyang harapan uroe nyoe beumeuteumé ruti meubiôk nyak lakée bak bapak. Oh, yue tamong. Akhirnya disuruh masuk. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." Tanyoe ureuëng hana bak saleuem cit ka meuri. "Waalaikumsalam." "Nyoe meunoe, Pak, lôn jak bak Bapak, Pak, meunoe, meunoe, meunoe." Hana payah ka ceurita lé kali peugah satpam nyoe. "Nyang peureulée kah peue?" "Nyang peureulée lôn, Pak, lima biji roti, Pak, limong krek ruti, kemudian daging lima biji, kemudian péng 20 rubée." Kon hana le bak tanyoe rasai. Roti lima, daging lima, péng 20 rubée. "Tolong, Pak, Pak, tulông lôn beungoh nyoe, Pak. Aneuk lôn dari barô hana pajoh bu, hana pajoh ruti, Pak. Pak, tulông lôn, ka janji lôn bak aneuk lôn, Pak, beuklam. Supaya item teungeut, Pak, ngon ié lôn jok lôn peutroe aneuk lôn. Supaya item teungeut, supaya item éh. Bak watée nyan lôn janji uroe nyoe lôn jok nyan, Pak." Kheun lé Pak nyan, ijih kon meunyoe hana bék tameujanji. "Pak, tulông lôn, Pak." "Lagée nyoe jeuet, nyoe teungoh sibuk that lôn, cok uroe teuk ka balek lôn keunoe." "Cok uroe teuk, Pak, cok uroe teuk balek keunoe." "Gét, Pak." Hana jak ho laén, jak peugah-peugah haba mantong ngon satpam. Meunan cok uroe balek lom. "Pak, nyang beungoh bunoe, Pak." "Nyang toh?" "Ruti limong krek noe, daging limong krek noe. Kemudian lheueh nyan péng 20 rubée noe." Mak tuwoe lôn, lheueh asar teuk ka balek. Jih aneuk ka ijo aneuk mata bak ipreh. Nyoe trok até lheueh asar jih balek. "Pak, aneuk lôn deuk, Pak. Teungoh sibuk that lôn. Lheueh asar teuk ka balek, meunyoe jeuet ka keujeuet." "Ka jeuet, Pak. Nyoe, preh lheueh asar." Meunan trok lheueh asar ibu bapak lôn dong ban bandum. Meunan keuneuk itamong, wali kota keluar dengan mobilnya. Kali sasanya mobil, ipagab lé aneuk muda nyan. "Pak, nyang le cok uroe noe, Pak, Pak." Buka kaca moto. "Oma tuwoe lôn, singoh ka balek. Singoh ka balek, insya Allah ka na." Akhirnya menangis pemuda ini ketika itu. Meuet. Mo aneuk muda nyoe. Mo kon kareuna hana ijok, teuingat keu aneuk, paki cara lôn jaweueb watée lôn woe beuklam ka lheueh janji ngon aneuk. Lam até aneuk muda nyan, watée nyan até aneuk muda nyoe, "Ya Allah, ya Tuhan, keuneuk-bantu lôn, ya Allah." Satpam nyan meunan lewat nyan geupeugah lé satpam, "Sagai mo, Pak, seubeutôi jih bang, lôn kutem bantu bang, bang, tapi lôn hana péng gohlom gajian. Péng nyang ka na, na bang, teungoh kusapat-sapat, kunak meukawen, padahai jih gohlom meukawen jih. Nak meukawen keu jeulamé, bang." Gét, hana masalah. Akhirnya dia berangkatlah menelusuri lorong, kemudian dia nyan meurumpok ngon saboh rumoh, yaitu rumah seorang Yahudi. Rumoh Yahudi. Yahudi teungoh santai na ikeue rumoh. Rab Maghrib. Jak keunan idong bak binéh pageue. Kheun lé Yahudi nyan, "Dari mana, Bang?" "Dari rumoh wali kota." "Peue buet bang inan?" "Lakée sumbangan." "Le jok." Hana jok sapeue. Ban jok kupi. Kheun Yahudi nyan. Yue duek. Peue bang lakée? Ilôn aneuk lôn. Aneuk lôn ka deuk. Dari barô hana pajoh bu lôn jok ié trok peuet-peuet nyoe. Beuklam ka lheueh janji lôn puwoe ruti keu aneuk lôn. Kadang jinoe lheueh mantong udeb aneuk ngon inong lôn ho. Tapi meunyoe gohlom teumé nyan sang hana kuwoe, sabab nyoe ka lheueh janji ngon aneuk lôn. Berapa bang butuhkan, bang? Padum bang peureulée, bang? Lam até aneuk muda nyan kon meuduek ureuëng Islam hana ijok, maka pé peulom. Tapi peugah cit, ruti limong krek, daging limong krek, péng 20 rubée. Ah, bang tunggu sini sebentar. Bang preh inoe siat, nyoe kutamong u dalam. Preh inan siat disumpom laju gandom dua boh sak. Teupông gandom dua boh sak, gulubu mi teumpom, gulubu mi teumpom. Lam até aneuk muda peue nyoe ijok keu lôn kadang. Akhé jih mé ruti 50 krek, daging 50 biji, kemudian 50 potong. Kemudian ijok péng kalau istilah tanyoe jinoe 3 juta. Ijok péng 3 juta. Dah. Nyoe bang, seudeukah lôn keu bang. Nyoe gandom bang puwoe, kemudian ruti bang puwoe, daging bang puwoe, nyoe péng 3 juta. Meunyoe mantong udeb lôn bang, sehat tuboh lôn, tiep buleuen bang jak keunoe akan lôn jok nyang seurupa untuk abang. Kheun lé aneuk muda, "Untuk lôn mandum?" "Bang puwoe jinoe." Beureukah dipeuék ateueh rhueng puwoe. Dua boh sak sigoe bot. Mak ék teungku, meunyoe seunang até peue dua boh, lhée boh ék. Nyoe teungoh seunang até mangat. Nah kan? Puwoe bawa pulang, ketika bawa pulang sampai ke rumah, ketika itu ibu bapak dan tuan ban bandum, gah bahagia anaknya, kenyang mereka makan ketika itu, kenyang. Ternyata Allah ingin menegur seorang wali kota bak watée nyan. Wali kota nyoe ahli ibadah cit. Masalah jih ahli ibadah juga. Selesai salat malam, dia tertidur kecapean, kelelahan, watée ka teungeut. Watée nyan kheueh di sepertiga malam, wali kota nyoe geupeulumpo lé Allah seolah-olah dunia ini kiamat. Nyang seulamat nyan keuh gobnyan. Baik tanyoe meunyoe lumpo kiamat, tak tanyoe seulamat. Awak laén hana seulamat. Nyan soe tong meulumpo. Soe tong lumpo, tak tanyoe seulamat. Meunyoe maté tanyoe ka habéh lumpo. Ya kan? Hana lé lumpo tanyoe ka maté, pulang habéh lumpo. Watée ka lumpo kiamat nyan, gobnyan seulamat. Seolah-olah berada beliau di atas awang-awang. Inan geukalon lé gobnyan na dua boh istana yang sungguh luar biasa terbuat dari cahaya. Cantiknya luar biasa. Bak watée nyoe kheueh membatin, membatin ketika itu, wali kota nyoe. Peue kheun wali kota? "Ya Allah, lagak that teumpat nyoe, ya Allah. Nyoe untuk soe, ya Allah? Dengan amal apa mereka menemukan ini, ya Allah?" Dijawab oleh suara yang hawatif watée nyan. Suara yang tak tahu bagaimana bentuk rupanya, tapi suaranya ada. Na su. Wahai wali kota, sebenar jih nyan dua boh bangunan nyan ata gata. Kalaulah seandainya tadi siang kau berikan, tadi pagi kau berikan tamu Allah yang datang kepadamu, meminta dua biji roti, kemudian dua biji daging, meunyoe tajok limong krek, limong krek sapeue watée nyan, maka bangunan itu untukmu. Ternyata kau sia-siakan kesempatanmu, wahai wali kota. Jinoe bangunan nyan ka jeuet keu ata Yahudi nyang na di gampông pulan, di gang pulan. Teukeupak watée nyan raja, wali kota, beudôh wali kota, bercucuran air matanya menyesal perbuatannya tadi siang. Meunan lheueh seumayang suboh, peugoe aneuk buah mandum, beurangkat u rumoh Yahudi. Trok keunan leungkap dengan persenjataan dia bawa. Yahudi mantong teungeut. Lheueh suboh pandai beudôh wai. Maka nyang teulat nyan keuh nyang seutôt. Ka beudôh, na jok saleuem Yahudi dalam, beudôh jok saleuem. Ka beudôh, Yahudi beungéh. Soe peugoe gob, peugoe-peugoe tanyoe gohlom watée putai jakoi peuteubiet u luwa. Lagée nyan ibuka pintoe keuneuk dot, ikalon wali kota. Ama lagée tanyoe watée darurat militer droe nyan, bang. Nyoe na gob keutok pintoe teungoh malam, teungoh mangat teungeut, kok sakét that até nyan. So, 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 meunan tabuka pintoe, teuntra M16 bak jaroe, gagap tanyoe watée nyan. Bapak, Pak. Kamu orang GAM? Sumpah, Pak, laut darat saya bukan orang GAM, Pak. Inang geumeutat-tat nyoe, ka tatusoe baru meutat-tat nyoe. Nyoe lagée nyan cit. Meunan ibuka pintoe, ban kalon watée nyan peue? Ternyata raja atau wali kota ketika itu yang datang. Bapak, Pak, nyoe. Pakon, Pak? Keuneuk jak bak kah? Ban beungoh goe, Pak. Cok uroe pih hana kuteumé jak. Peue na masalah, Pak? Rayeuk masalah. Peue salah lôn, Pak? Na kajok seudeukah bak sidroe ureuëng baroe nyang trok keunoe bak kah? Di aneuk muda nyan. Na, Pak. Padum kajok? Péng 3 juta, daging 50 krek, kemudian ruti 50 krek. Padum iyum mandum? Leubeh kureueng 5 juta, Pak. Nyang kajok 5 juta bak ureuëng gasien baroe nyan, bak ureuëng nyang jak bak kah baroe nyan, padum ka awai jok bak lôn, ka awai jak bak lôn. Ma ilôn hana kuteumé jok lom. Reuncana uroe nyoe kujok, maka awai kajok hana ibalek lé. Jadi maksud Bapak, nyang 5 juta ata kah nyan lôn bayeue 50 juta jeuet? Maksud Bapak, ka kajok 5 juta. Péng nyang kajok 5 juta, lôn bayeue bak kah jinoe 50 juta jeuet? Kheun lé Yahudi nyan ban beungoh mantong sadar, sadar, Pak. Sadar lôn. Pakon jih Bapak ingin that seudeukah lé 5 juta nyan? Ik, masalah ya, jak peugah. Nyan na masalah. Beuklam na lôn meulumpoe, lôn kalon dua boh istana yang begitu cantik luar biasa. Ipeugah lam lumpoe nyan, nyan ata lôn. Meunyoe seandai kujok keu jih baroe nyan, nyan ata lôn. Maka awai kajok i kah, keudua kajok i kah. Padahai cit uroe nyoe lôn jok. Padahai nyan ata lôn. Maka awai kajok i kah, bangunan nyan ka jeuet keu ata kah lam lumpoe lôn. Lôn keuneuk bayeue péng kah, kucok balek lam lumpoe keu lôn. Makin bingong Yahudi nyan. Nyoe wali kota ngon lumpoe jeuet keu buet. Jadi bangunan kah nyang kana dua boh nyan, kubayeue 50 juta, kajok. Lam lumpoe, Pak, lam lumpoe. Tapeugah hana jak sikula, na jak sikula, lam lumpoe pih jeuet keu buet lah. Pak, lagée nyoe, Pak. I Yahudi nyang PMN ju. Ilôn, Pak, nyang lam lumpoe dua boh nyang Pak kalon, Pak, hana kupeubloe, Pak. 50 juta. Han lôn, Pak. 500. 500, Pak. 500 juta. 500 juta saya kasih uang cash hari ini. Kau kasih dua mimpi, dua bangunan lam mimpi lumpoe keu lôn. Kheun lé Yahudi. Brat berarti wali kota nyoe ka. Nyek-nyek jih lagée nyoe. Pak, adak Pak jok donya ngon asoe donya keu lôn, Pak, lakée lam lumpoe dua boh, ha, Pak. Han kujok kah, Pak. Ilap nyoe, ilap manyoe lom. Dunia ini Bapak kasih sama saya, untuk Bapak ambil tu dua bangunan dalam mimpi Bapak itu tak pernah saya berikan. Peue jeuet meunan? Amal yang telah diterima oleh Allah, Pak, itu mahal harganya, walau sedikit. Makanya tanyoe nyoe abang lôn ban bandum jeuet keu pelajaran tanyoe kakak. Bék tapike le amal nyoe ka pasti le geuteurimong gohlom teuntée. Kita tak tahu amal yang mana Allah terima dari kita. Ikheun watée nyan, geukheun watée nyan lé wali kota. I kah Yahudi, i kah kafé. Hana bisa kacok cit ata nyan, nyan khusus keu mukmin. Pak, hari ini, pagi ini muka gohlom kurah, Pak, bo. Pak deungoe beugét. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tamong Islam. Lagée nyan tamong Islam, meutukui wali kota. Payah dak kah? Padahai meunyoe hana kajok dua boh, kajok meusaboh keu lôn. Nyoe ka tamong ma Islam kah, ka keuh. Boh. Akhirnya pulang dengan tangan hampa wali kota. Makna jih peue seudeukah malam nyoe, seudeukah tanyoe malam nyoe, kakak. 2.000 yang kita sedekahkan malam ini, barangkali membuat itu menjadi hidayah bagi kita di dalam batin untuk menyembah Allah. Igob ramé ingin taat, abang, kakak. Rencana untuk taat nyoe ramé. Rencana untuk mengabdi kepada Tuhan itu banyak. Tapi hidayah itu tak pernah mereka dapatkan. Itu dia. Ramé. Hana trok-trok nyoe keuneuk ibadah. Mudah-mudahan seudeukah tanyoe malam nyoe, ibu bapak, tuan ban bandum, laén sisi. Mudah-mudahan nyoe beutrok keudéh bak Rasulullah, adak jeuet beugeukalon lé Nabi Muhammad dalam uroe tapeurayeuk uroe baginda Nabi, kemudian dak jeuet tameulakée nyoe beujeuet keu sumber hidayah bagi tanyoe untuk mencapai keridhaan Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Rabbal alamin. Dah, tawoe bak sot lom, tawoe bak sot. Dah. Jadi, meunyoe tamupaki ngon inong, bék tawoe rumoh mak tanyoe. Pakon Teungku, meunyoe iteupeue lé mak tanyoe bahwa inong tanyoe nyoe brok akai, seiring waktu berjalan, ibu kita akan benci kepada istri kita sendiri. Jadi, kiban cit cara Teungku, bék woe rumoh mak. Kuéh bak meunasah Teungku, hanjeuet. Kuwoe rumoh mak lôn Teungku, tapi hana kupeugah bak mak lôn, lôn lheueh mupaki ngon inong lôn. Kiban Teungku, hanjeuet. Keujeuet, geuteupeue cit lé mak tanyoe. Nyoe malam nyoe tamupaki ngon inong tanyoe tawoe. "Assalamualaikum," neukheun, "Waalaikumsalam," kheun lé mak tanyoe. Buka pintu. "Pakon kawoe?" "Hana, Mak, awai cit kuéh inoe, Mak. Ka treb hana kuéh inoe rumoh, Mak." Tatamong lam rumoh mak tanyoe. Meunan tatamong lam rumoh mak, mak tanyoe ka jiteupeue. Pasti lheueh mupaki ngon inong idéh. Pakon geuteupeue lé mak tanyoe? Bak mak tanyoe nyan cit buet geuh awai. Ngon ayah tanyoe. Paki cit awai. Geuteupeue. Maka bék teubiet. Dah, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Meunan lheueh lhée uroe tinggai di rumoh tuan, watée nyan kakak ibu dibawalah pulang Nabi kita oleh, dibawa pulanglah Aminah ketika itu oleh Abdullah. Ketika sampai di rumah telah disediakan oleh Abdul Muttalib, meunyoe geukheun lam kitab An-Ni'matul Kubra alal Alam, bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Bak malam nyan keuh mula pertama Nabi tanyoe berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau Siti Aminah. Bak malam Jumat di buleuen Rajab nyoe keuh mula phon Nabi tanyoe na dalam kandungan Siti Aminah. Kemudian lheueh nyan, nyang bitée bak Aminah, Aminah meungandong soe? Dua riwayat. Na nyang peugah suara nyang hawatif, na nyang peugah nyang bitée nyan Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam langsong nyang bitée. "Aminah." "Na lôn tuan, ya Rasulullah." "Gata jinoe Aminah teungoh tameungandong," lagée nyan. Aminah hana geuteupeue gobnyan meungandong. Bak hana sakét-sakét. Kalau geukheun lam kitab Al-Barzanji nyan, Aminah meungandong hana sakét ulée, hana sakét kieng, hana sakét beutéh, hana mual-mual, hana. Keujeuet hana mual-mual, wajar. Karena nyang geukandong lé Aminah rahmatan lil ala. Tanyoe pakon sakét tameungandong? Tamutah, sakét kieng, pakon? Wajar, soe dalam nyan. Karena cit pancuri tujoh. Iji meunurot asoe dalam. Kan? Aminah tak tahu beliau mengandung. Nabi Adam beritahukan, "Aminah, gata teungoh tameungandong, Aminah. Aneuk nyang gata kandong nyoe rahmatan lil alamin. Meunyoe ka lahé aneuk gata singoh Aminah, boh nan Muhammad, karena dia akan dipuji sampai akhir masa nanti." Alhamdulillah, makasih, gét. Singoh geubitée lé Aminah bak tangga-tangga, bak abang, bak Minah bak tangga-tangga, bak abang bak pru-, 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 empat aneuk gobnyan. Watée nyan geukheun lé keutua rombongan, "Aneuk gata, wahai Abdul Muttalib, tinggal di gampông Bani Adi karena dia jatuh sakit." Mungkin kadang padit uroe teuk jak intat lé ureuëng nyoe keunoe dirawat, hana bisa kamoe puwoe. Watée nyan hana mangat até Abdullah, geuhôi bang daripada, hana mangat até Abdul Muttalib, geuhôi bang Abdullah watée nyan, yaitu bernama Haris. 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 Cara lôn peutrok bak Aminah, Aminah teungoh meungandong, lakoe meulinggai. Akhirnya cok keusimpulan geupeugah lé Abdul Muttalib. Nyoe akak ibu ya, inoe keumangat adék tapeusiblah ureuëng inong nyang na agama. Geukheun lé Abdul Muttalib meunoe, "Aminah, na lôn ayah. Peutayakin neuk bahwa peue mantong nyang geujok lé Allah untuk tanyoe nyan nyang paleng gét untuk tanyoe?" "Lôn yakin, ayah." "Peutayakin meutuwah peue mantong nyang geucok pulang lé Allah nyan nyang paleng gét untuk tanyoe?" "Lôn yakin, ayah. Tanyoe nyoe berjalan sesuai dengan takdir dan kehendak Allah, ayah." Neuk, na sesuatu yang sangat tasayang meutuwah, yang tanyoe berharap sabe beuna ngon sesuatu nyan. Ternyata ketika itu Allah mengambil kembali. Kiban menurut gata meutuwah? Peuyakin gata nyan nyang paleng sayang Tuhan geutanyoe, paleng gét untuk tanyoe? Terdiam Aminah seribu bahasa ketika itu. Sampai geujaweueb lé Aminah, "Ayah, sebenarnya apa yang ingin ayah sampaikan kepada saya, ayah? Peue nyang keuneuk yah peugah bak lôn? Seubeutôi jih peue?" Geukheun watée nyan lé Abdul Muttalib, "Nak, ayah keuneuk bidée bak gata bahwa lakoe gata hana lé meutuwah. Abdullah telah meninggal dunia." Seungab teuiem watée nyan Aminah bercucuran air mata basah kepada pipi beliau. Pipinya basah. Bukan Aminah tak reda, tapi Aminah bersedih. Saboh sisi nyan lakoe paleng geusayang, di sisi laén aneuëk nyang lam kandong gohlom sempat geubidée bak Abdullah. Adak tanyoe kakak, tanyoe kakak, meulinggai lakoe tamo peuhan? Mo tanyoe peuhan? Ibu-ibu sayang keu lakoe awak nyoe? Lakoe, apak-apak sayang keu inong tanyoe? Na deungoe, na deungoe. Lheueh dua droe nyang tuwoe sayang, laén mi momen ha. Lôn yakin lôn cit preh-preh maté tanyoe. Ban tapeugah. Meunyoe na lakoe tanyoe, woe lampôh isipak tanyoe, woe bak keudè itampa tanyoe, tanyoe iteunak sabe-sabe. Meunyoe na lakoe model lagée nyoe, na weueh tanyoe? Na weueh? Deungoe. Meunyoe teukeudi lakoe model lagée nyoe meulinggai, na tamo? Ah, patéh. Teutap mo. Mo nyoe kakak ibu kon cuman sebatas weueh. Lakoe ipoh tanyoe sabe, kemudian selingkuh buet macam tu, gajah gudak, meulinggai lakoe di rumoh tanyoe, teutap tamo, tamo cit. Man tamo kon tamo weueh, tamo untông. Untông maté. Tanyoe supaya bék ikheun lé gob inong nyang hana seutia mo. Tapi lam até tanyoe keujeuet teulat dan neucok, ya Allah. Padahai meunyoe awai biôh teuk muda ku mantong. Nyoe ka tuha, ya Allah. Lagée nyan. Maka kulit luar itu sebenarnya tak menjadi patokan dasar. Luaran itu biasanya kakak ibu menipu. Ha, kan kulit luar nyan seumeungeut seubeutôi jih. Lagée contoh jih. Na sidroe agam, na sidroe agam meuninggai inong. Meuninggai inong. Gobnyan tiep uroe geujak bak kubu jak siram, inong nyan jak siram kubu. Hana? Hana, ha? Ha? Hana? Oh. Tadi na sidroe agam nyoe peugah malam nyoe hana. Nah, nyang na, na. Jak siram kubu, kadang-kadang dijak, jak siram kubu, jak siram kubu. Tapi kadang seutia that, sayang that lakoe keu tanyoe, kadang sayang that keu inong, dari donya sayang trok meulinggai jak saweue-saweue. Padahai gohlom teuntée. Kadang jak siram kubu supaya bagaih timoh naleueng. Mangat bagaih meukawen saboh teuk. Bak itanyoe meunyoe hana timoh naleueng lom meukawen saboh teuk kon gura cit. Dan lam até seurang siram nyan ka timoh ju, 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 nyoe teulat that ka timoh, icok janda jih lé gob untuk aneuk kuteumé ilôn. Kan? Nyan. Jadi kulit luar itu sering menipu sebenarnya. Tapi na cit nyang seutia. Dah menangis ketika itu Aminah. Aminah bak watée nyan kakak ibu, bak watée nyan ya, bak watée nyan menjalani kandungan itu sampai 9 bulan 10 hari, 9 buleuen 10 uroe dalam keadaan tak ditemani oleh seorang suami. Tapi Allah sayang kepada Aminah. Allah peutrôn para bidadari, Allah peutrôn para malaikat, Allah peutrôn watée nyan para menghibur Siti Aminah. Ketika bertepatan pada malam Senin, singkat cerita, 12 Rabiul Awal, tahun gajah, rab-rab ditamong watée suboh, bak watée nyoe keuh, yaitu ngon izin Allah, lahé Nabi tanyoe keunoe u peurmukaan bumoe. Nabi tanyoe lahé Senin. Nabi tanyoe Isra Mi'raj Senin. Nabi tanyoe wafeuet Senin. Lé nyan. Nabi tanyoe lahé Senin, Isra Mi'raj Senin, wafeuet Senin. Cuman Nabi wafeuet uroe Senin, geupeukubu jasad Nabi uroe Rabu. Teulat that Teungku, peue jeuet teulat that? Bapak kuteupeue na lôn inan. Deungoe dah ilée. Man jeuet teulat tapeukubu jeunazah Teungku? Bak Nabi jeuet. Bak tanyoe? Han jeuet. Keu jeuet bak Nabi jeuet? Karena Nabi dimuliakan oleh Allah. Ketika orang dimuliakan oleh Allah, jasadnya dimuliakan oleh Allah. Meunyoe jasad nyoe ketika berpisah dengan roh, geupeumulia lé Allah Taala, tak ada lalat yang datang ke sana. Ulat han idong keunan, tak membusuk dimakan masa dan waktu adanya. Meunan. Tanyoe han jeuet. Makanya tanyoe na padit-padit boh nyang wajéb, nyang dak kon wajéb tu, kon tanyoe. Geuyue peubagah-bagah lé Rasulullah. Pertama, trok watée seumayang, yue seumayang ju peubagah. Trok watée luhô seumayang ju, trok watée asa seumayang ju, trok watée meugreb seumayang ju. Sabab pakon meunyoe teukeudi teulat taseumayang enteuk, na tapeugah teulat, enteuk roh teubiet lam watée, daripada watée. Nyang keudua, meunyoe tanyoe na aneuk gadih di rumoh, na ureuëng teuka ka trok masa meukawen, jok ju. Ha, geuh nyan. Na ureuëng teuka jok ju. Meunyoe jinoe trok masa meukawen, meunyoe bak KUA padub, 19 thon. 19 tahun, tamat SMA, na ureuëng teuka, jok ju. Kawen ju. Sabab geuh nyoe kakak ibu abang, apabila sidroe aneuk gadih nyoe umpama jih hana tapeukawen, dia bermaksiat kepada Allah tanpa kita menjaga, maka dosa dia bermaksiat itu orang tuanya akan ikut menanggung. Kedua ureuëng tuha, ureuëng chik nyang inong akan ikut tanggong desya daripada maksiat nyang dipeubuet lé aneuk inong. Lagée nyan. Karena dalam kitab Irsyadul Ibad nyoe meunan. Ha, kai, supaya glah tanyoe ngon Allah Taala, peukawen. Ketika ka lheueh kawen, kewajiban tanyoe terpundak kepada suami. Qabiltu nikaha bi mahrin al-mazkur halan. Lôn teurimong nikah aneuk bapak ngon jeulamé sekian tunai. Saksi sah. Watée ikheun sah lé saksi, kewajiban seorang orang tua ketika itu terpundak kepada suami. Meunyoe maksiat sidroe inong, tanggong jaweueb lakoe watée nyan kenapa dia tak mendidik. Bék sampai tanyoe, dari ubit tapeurayeuk kakak, anco tapak jaroe tatong upah, anco tapak gaki taceumeucah kakak abang tuan ban bandum. Tapeurayeuk ketika dia besar, dosa yang dia lakukan dilimpahkan pula kepada kita lagi. Maka nyoe kak, meunyoe teukeudi na ureuëng teuka, peukawen ju. Jok ju. Ilôn aneuk lôn Teungku, kon aneuk lôn ka umu 30 Teungku, tapi gohlom na ureuëng teuka nyang kiban Teungku. Nyan hom. Nyan pat kutu'oh ma ilôn. Maka i jeulamé kon bék meuhai that. Lamé meuhai that. Inoe biasa padit manyam jeulamé kak? Hah? 20. 20. 10. 10, 15. Jinoe 6 juta simayam, boh. 6 juta 600 simayam jinoe. Di daerah Lue di. Ma meunyoe 20 manyam, 6 juta 600, tokok 6 juta ju deh. Beuna péng keu jeulamé tong 120 juta. Ma meunyoe nyoe keuadaan rasai aneuk muda tanyoe, iteumé péng lam sithon 120 juta. Mubulée teumét imita hai teumét. Maka dak jeuet kon peukureueng biu. Sayang tanyoe aneuk muda tanyoe payek-payek keuneuk sayang. Kalon. Kalon aneuk muda tanyoe sayang. Keuneuk meukawen na péng han sé. Peutrôn biu. Oh, lôn aneuk lôn S1 Teungku. Ka lheueh kuliah Teungku, ka lheueh wisuda, le that abéh péng lôn Teungku. S1 jih Teungku. Le that abéh péng. Le abéh péng awak nyoe, nyoe bayeue bak kamoe. Bak awai lom. Mana lôn S1 Teungku? Meuyum dak awak nyan pike S1 ah. Lam blang meusipreuk S1, tueng tupah seumulée. Leubeh mulia nyoe, nyang pakai jilbab itam. Teukeudi kamoe meukawen ngon awak nyoe, sidroe aneuk muda meukawen ngon awak nyoe singoh, hana hék lé payah tapeurunoe. Cit ka hék imeurunoe. Ketika malam Isra wal Mi'raj baginda Nabi nyang ramé geukalon lam nuraka, watée nyan inong, agam pih hana kureueng, agam nyang toh, agam nyang tak pernah, yaitu menunaikan kewajiban mereka terhadap anak dan istri mereka. Hantom tadidik aneuk, hantom tapeurunoe inong. Makanya ibu-ibu supaya dak jeuet kon peukureueng biôh teuk keu nyan. Lôn keuluwarga lôn mulia, Teungku. Na nyang leubeh mulia daripada keuluwarga baginda Nabi inoe donya? Nah, keuluwarga Nabi nyang paleng mulia, peujeulamé Saidina Ali watée meukawen ngon anak satu-satunya Rasulullah bernama Fatimah. Apa maharnya? Dirham? Bukan. Dinar? Juga tidak. Emas? Kon. Perak? Kon. Peucit? Cuman baju perang, sebatas baju perang. Malukah Rasulullah? Tidak. Maka itu biet keu lagée nyoe. Seugét-gét ureuëng inong nakeuh ureuëng inong nyang paleng dit jeulamé. Seugét-gét ureuëng agam, ureuëng agam nyang paleng le jok jeulamé. Balek. Bék seunang ju. Padit jeulamé, Dek? Meunyoe bak gob 10, bak bang limong mantong. Ha, nyoe. Padit jeulamé, Dek? 10, Bang. 20, Bang, ék. Agam. Dek jeulamé, Dek? Limong, Bang. Dua manyam seungoh jeuet. Anco agam. Awak nyan bék that-that lakée kureueng jeulamé. Agama ingin mendidik satu di antara yang lainnya. Inong bék peubrat agam rot di bidang jeulamé. Agam meunyoe na raseuki bloe sipeue-peue keu inong tanyoe. He inong tanyoe. Sidroe-droe ureuëng nyang dipeutimang tanyoe, dia bukan lahir dari rahim ibunda kita, yang tak hidup dari kecil bersama kita. Hana roh reuôh tanyoe tapeurayeuk nyan. Hana roh reuôh ayah tanyoe bak geupeurayeuk inong nyan. Tapi sayang keu tanyoe luar biasa. Siapa? Itulah istri kita. Makanya kakak, ibu-ibu, terutama abang-abang lôn ban bandum, ureuëng inong nyoe seubeutôi nyoe malam nyoe tamarit tentang setia. Nyoe tapeugah tentang setia, malam toh setia inong ngon agam, jujur malam nyoe bisa tanyoe jujur. Nyoe realita, fakta, bahkan survei membuktikan. Meunyoe tapeugah tentang setia inong ngon agam malam nyoe kakak ibu, nyoe lôn agam. Teutap lôn bela awak nyoe. Kon masalah lôn bela awak nyoe. Nyoe kenyataan jih. Teutap setia inong dibandingkan agam. Teutap setia inong. Ha, geuh nyan. Etna setia inong Teungku, pokok setia inong. Tapi bék peubeungéh inong. Meunyoe ka mulai beungéh inong, anco jih ngon gajah beungéh. Seutia inong. Itanyoe meunyoe agam nyoe sakét inong meunan teumé duek bak keudè kupi. Inong hai teumé duek. Ka picit inong siat, ka picit, ka picit inong siat, ka picit inong siat, ka picit inong siat. Teungoh malam tapeugoh ka picit ureuëng tu siat, ngek nak iteungeut salah kena salah picit nah. Nyik, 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 nyik. Lagèe joget nyoe picit nah. Nyoe nyoe. Kadang-kadang itanyoe takheun bék lé ka picit ka éh ju sayang tanyoe keu jih kadang-kadang. Itanyoe agam ujoe ipeugah teungoh mangat teungeut. Kan? Picit nyoe lôn teuak, Mak. Ikah gob keureuja kah nyang sakét. Ka éh ju lé. Ya kan? Makanya, abang-abang, hargai istri kita. Kita juga sebagai seorang istri, hargai suami kita. Ureuëng nyang hana talo darah ngon tanyoe kakak, tapi mati-matian dia mencari rezeki untuk kita, siapa? Itu bukan adik kita, bukan abang kita. Itulah suami kalian sendiri. Tengoklah suami kalian sekarang. Na lagèe rupa ureuëng lom. Yo kalon, sayang. Anco muka kamoe, anco tuboh kamoe demi keu awak nyoe. Hana masalah kamoe, asai kalian bahagia. Meukai woe inoe teuk ka teungeut lakoe, joe peuudép lampu, joe kalon. Joe putôh bak muka lakoe, joe kalon. Na lagèe hi ureuëng lom. Mata siblah teubuka, siblah teupet. Misé meutabu. Babah teuhah. Ikeuntu itu. Itu kenapa? Efek kelelahan di siang hari karena mereka mencari nafkah. Hargailah, hargailah. Maka jih kakak ibu lôn tuan ban bandum, nyoe deungoe, deungoe. Di malam Isra wal Mi'raj Nabi nyan, Nabi kon geupeumeu'en lé Nabi lé malaikat Jibril lam nuraka. Trok bak iwa Sidratil Muntaha nyan, kheun lé Jibril, diilhamkan oleh Allah kepada Jibril, "Jibril, na lôn tuan ya Allah, ajak Muhammad ke neraka." Gét. Tamong Nabi lam nuraka, jak meu'en. Nyoe ingat nyoe, Nabi tamong nuraka jak meu'en. Meunyoe tanyoe piléh kicik inan. Cak na teubiet lé ju. Wong ketua pemuda piléh inan. Dah. Meunan trok keunan geutamong Nabi tanpa sadar berderai air mata Rasul ketika itu menengok azab. Nyang paleng ramé kalon lé Nabi, ureuëng, ma ureuëng inong cit pat dong ramé awak. Bak wirid Yasin ramé awak nyan, bak dakwah ramé awak nyan. Kemudian bak pengajian ramé awak nyan. Memang kalian trok lam nuraka ramé awak nyoe. Memang tak kalian lepaskan posisi kalian yang teramai itu untuk kami laki-laki. Memang luar biasa kalian. Lam nuraka ramé cit awak nyoe. Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Jibril, na lôn tuan ya Rasulullah. Ini gambaran untuk umatku Jibril?" "Nyoe ya Muhammad." "Ramé dak Jibril?" "Cit nyandub Muhammad." Inong Jibril, inong Muhammad. Apakah mereka tak sholat di dunia, Jibril? Seumayang, Muhammad. Peue awak nyoe hana puasa? Puasa, Muhammad. Peue awak nyoe hana jak majlis taklim? Awai jih trok ngon teungku trok, Muhammad. Keujeuet cit tamong inoe, Jibril? Nyan Muhammad. Yang duduk di neraka itu adalah, nyoe lakée meu'ah keu ibu, kon lôn peubrok awak nyoe malam nyoe kon. Tujuan lôn peutrok malam nyoe hana laén, agar kalian tak tergolong salah satu perempuan yang ditengok Nabi malam itu. Amin kheun. Ha. Ha. Muhammad, mereka sholat di dunia, Muhammad, awaknyan seumayang, awaknyan puasa, Muhammad, tapi mereka, Muhammad, sebagian besar daripada mereka, kurangnya mereka berterima kasih kepada suami mereka sendiri. Nyoe nyang le. Meunyoe le tajok péng, heh. Meunyoe miet tajok. Tincu lagée abah baneng. Ya kan? Ndak usah. Nyoe, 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 Kak, nyoe, Kak, nyoe. Nyoe, nyoe. Meunyoe le geujok, alhamdulillah. Nyoe uroe nyoe 100 geujok lakoe tanyoe, alhamdulillah, dikheun. Ngoh bungoh 100, alhamdulillah, dikheun. Nyang jok lom, alhamdulillah. Nyang itron, 50. Alhamdulillah, dikheun. Alhamdulillah, dikheun. Lhée uroe lheueh nyan ka hana ijok lé. Meusiôn hana ijok. Innalillah, dikheun. Beungèh, beungèh, beungèh. Slow dong. Itanyoe meunyoe na pajoh, ada tapiôh, keu nyan. Beutôi lagée teungku peugah teungku, cuman kamoe hana ék kamoe teun, nyoe keuh nyoe nyang awak nyoe peuteun. Nyoe keuh nyoe nyang awak nyoe peuteun. Cobalah berusaha kalian terima kasih kepada suami kalian. Dub nan le ka kamoe peue nyang kamoe korbankan untuk awak nyoe. Pernahkah sikrek terima kasihnya? Pernah kalian ucapkan sikrek, "Bang, makasih ya, Bang"? Nah. Cukup ngon seunyuman teuh, "Dek, nyoe pak meuh lé bang bloe." Heh. Heh, nyan teuh. Jok, "Terima kasih, Bang Bu." Oke. Lagée nyan. Coba lah. Coba. I kamoe agam nyoe perlu kalian tahu, kamoe agam nyoe wajéb usaha tapi hana wajéb meuteumé. Wajéb usaha tapi hana wajéb meuteumé. Kon kareuna yakin kamoe keureuja le raseuki kamoe. Kon kareuna hana kamoe teubiet-teubiet lam blang le teumé padé kamoe. Kon kareuna nyan, raseuki nyoe hak prerogatif daripada Allah. Meunyoe bak yakin meukeureuja le teumé raseuki, le that raseuki peutani, beungoh jak seupôt woe, beungoh jak seupôt woe. Na nyang malam woe. Tapi nyang le raseuki kon peutani, toke padé. Awaknyan hana pula padé, tinggai ceng-ceng, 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 putar padé, tekan, gelubung sama dengan itu, biar ju laba inan. Itanyoe mupalek-palek lam blang sidroe. Jadi maknanya rezeki ini, kakak ibu dan tuan bandum, bukan karena kerja lakoe tanyoe, bukan karena skillnya, bukan karena nyoe, karena jih. Itu hak prerogatif daripada Allah. Jangan kalian samakan suami kalian dengan suami orang lain. Sebab hak petu raseuki nyoe beda-beda. Mangat lakoe si jih kaya, hôi jak ngon moto. Keunong ujeuen hana tom peurah, keunong ujeuen jak keudeh u luwa keudeh, keunong jak ék moto mangat lam ujeuen hana paikon tajak aju. Kemudian Honda lakoe lôn ngon Honda hôi mé ho basah, hôi mé ho basah. Geuh nyoe kakak. Bék awak nyoe pike ureuëng nyang lakoe kaya mangat that udeb jih gohlom teuntée. Janganlah menyangka suami istri orang kaya itu mangat, gohlom teuntée. Hana mangat cit. Jitanyong bak awaknyan. Nyoe awaknyan meunyoe iteubiet lakoe beungoh malam gohlom iwoe, meupikiran awak. Teubiet ju lakoe beungoh keunong sipatu bajée u dalam, u iseugot lagée aneuk mancang iliek bui nah. Pasal seugot lé ipu. Lam beb. Ya, beurangkat. Keunong CRV lom. Deuh brunun. Cok uroe hana iwoe. Seupôt bita iwoe, ta WA conteng satu. Lati nyoe bak janda toh meusangkot, bak janda toh meusangkot. Malam ulôn cit iwoe, oi, pat ayah kah? Keumbak aneuk deh. Tapi meunyoe tanyoe lakoe biasa mantong, keunong Vario, asap ka lagée asap keureuta apui. Teubiet beungoh cok uroe hana woe, hana masalah pih. Hana teuingat sapeue pih tanyoe. Peue nyang teuingat? Musoh naksu. Blang maloe nyang geutanyoe nyang tem gobnyan. Laén cit hana soe tem. Adi han jeuet keu puban pikiran. Sebenarnya kan, mangat rot saboh sisi, tak enak pada sisi yang lain. Mangat rot sisi nyoe, hana mangat rot sisi jih. Tanyoe ureuëng hana, kakak, ujoe kalon tanyoe ureuëng hana. Mangat. Ureuëng kaya poh 8 éh, poh 11 gohlom teupet mata lom. Itanyoe poh 8 ta éh, poh 7 ka meurujoh-rujoh ié babah. Dubnan plai udeb tanyoe. Mangat. Han Hanya keu beban pikiran. Maka jangan kalian samakan. Ketika seandainya diteubiet lam babah awaknyoe untuk keu lakoe awaknyoe, di situlah syaitan akan masuk pada kalian nanti. Maka bèk mandai-andai. Nyak ya. Kamoe wajéb mita. Nyoe malam nyoe. Malam nyoe, malam nyoe. Di Blang Malo inoe. Watèe geuplè raseuki lé Allah Taala inoe di Blang Malo, di Blang Malo, peue mandum awak Blang Malo meuteumé raseuki Blang Malo? Gohlom teuntèe. Peue raseuki nyang na inoe icok lé awak Blang Malo mandum? Gohlom teuntèe. Sabab raseuki ka geupeutoe-peutoe lé Allah Taala. Teuh geutabu na tinggai jak cok. Na jak u Blang Malo tanyoe inoe, na bang tanyoe idéh di Malaysia jinoe jak mita raseuki. Kon di Blang Malo. Na raseuki awak Blang Malo idéh di Denmark. Na raseuki awak Blang Malo idéh di Eropa. Na awak Blang Malo inoe idéh di Jakarta raseuki. Padahai inoe na cit raseuki. Peue hana geujak mita inoe? Kon inoe raseuki awak nyan. Berarti raseuki awak laén inoe. Maka jih nyoe untuk menekan batin. Bèk sampai enteuk keu nyoe. Na gob meukat keunoe u Blang Malo, tajak peugah awak nyan cok raseuki tanyoe. Raseuki tanyoe kakak ibu, bèk an icok lé gob meutuka han. Nyang ka geupeutoe lé Allah Taala. Bèk an icok lé gob meutuka han. Begitu. Dah ya? Oke, bèk pakai-pakai bidang raseuki nyan. Jadi, makai kalian apabila marah kepada kami tak mendapatkan rezeki, beungèh awak nyoe keu kamoe hana meuteumé raseuki, itu sama artinya kalian sedang marah kepada Sang Pencipta kalian sendiri, Allah Azza wa Jalla. Maka hana peue beungèh, meunyoe na jok. Maka tanyoe agam lagèe nyan cit, bang. Tanyoe agam kadang-kadang salah cit. Watèe na kriet, watèe hana, nyek, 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 nyek. Pelit kalian. Jangan pelit dengan keluarga. Salah saboh cara supaya mudah raseuki tanyoe dalam keluarga, ibu bapak tuan bandum, dermawanlah kalian dengan keluarga kalian. Itu pembuka pintu rezeki. Pembuka pintu rezeki, ya. Lagèe nyoe. Lagèe nyoe. Tanyoe na péng 4 juta. 1 juta taseudeukah keu Palestina, nyang awaknyan teungoh deuk-deuk jinoe dibantai lé Zionis Israel, diboikot lé Zionis Israel jinoe bantuan. Takirém 1 juta keudéh keu awaknyan. Na péng 1 juta teuk tajok keu Hamas untuk membela Palestina umpama jih. Kemudian lheueh nyan na 1 juta teuk tapeumeurdeka budak. Kemudian na 1 juta teuk, 4 juta péng meunoe. Nyang 1 juta teuk nyoe tajok keu keuluwarga keu inong tanyoe. Dari peuet boh amalan nyoe, toh nyang paleng rayeuk pahala? Leubeh rayeuk pahala tajok péng keu keuluwarga 1 juta daripada lhèe boh amalan sebelumnya. Maka jangan kalian anggap sepele. Syeuruga inong yue tapak lakoe, tapi peureulèe taingat, lakoe nyoe ladang amalnya di keluarganya, di istrinya. Bèk tajak tuntut mantong gob peuteu'at geutanyoe. Sebenarnya tak sayang kepada mereka, inoe jeuet keu karu. Kah syeuruga ka yue tapak lôn, syeuruga yue tapak mak lôn. Jadi kah hana masalah, ha. Maksudnya lagèe nyoe, lôn hana peureulèe taat keu kah, lôn hana sayang keu kah. Pokoknya syeuruga ka yue tapak lôn, kah hana taat bak lôn, bak awai lom. Jih hai tem meunan jih. Kasih sayang seorang suami kepada istrinya yang surga mereka di bawah telapak kaki kita ketika itu adalah pembuka jalan bagi kita untuk mudah rezeki di kemudian hari. Sayang, nyoe kadang tanyoe agam lagèe nyoe. Meunyoe ngon-ngon dermawan, nyoe le tanyoe lagèe nyan, bang. Duek bak keudè kupi, peusan laju. Kah peusan, kah peureulèe, kah peureulèe, kah peureulèe, kah peureulèe, kah peusan ju bang bayeue, bang bayeue. Watèe inong lakèe péng, na péng 50 ribèe bang, tan péng. Bak gob laén dermawan, sementara kepada istri kita pelit. Ni yang jadi masalah. Lagi bèk lagèe nyan, bak gob laén dermawan, bak inong pih beuleubèh. Meunyoe lagèe nyoe keuadaan tanyoe dak sakét-sakét, tanyoe sayang inong geutanyoe. Nyoe leukit bagah beungèh dam. Sakét, maté keudroe nyan. Ayo peureumeun lewat nyoe. Nah, ya, ya. Itu kehidupan nyoe, Maulud Nabi nyoe kan dak jeuet berubah kehidupan nyoe biu-biu. Dah, mari kita persoalan dasar. Meunyoe teukeudi na inong, berarti meunyoe na aneuk tanyoe inong, berarti na ureueng teuka jok ju. Ha, meunyoe hana jeulamé jok ju. Nyoe adik-adik yang muda-muda, lagèe nyan cit, para pemuda-pemuda, cobalah, berusahalah kalian mencari rezeki untuk bagah meukawen, sebab donya keuneuk kiamat. Ilôn nyang na imong manyam, Teungku, ha, meunyoe keuneuk meukawen ngon gadih hana meuteumé, Teungku, meunyoe hana meuteumé ngon gadih, jok janda. Ha, lagèe nyan, ngon janda jeuet. Jih tacok meunurot reunong, meunyoe panyang reunong, cok boh bak pucôk, meunyoe hana, meunyoe ét reunong, cut boh mamplam nyang muyueb-muyueb. Adak icoh lé janga, adak boh mamplam cit nan jih. Cut, cut. Teungku nyan Teungku ngon gadih, peue ngon janda Teungku meukawen Teungku? Ilôn ngon gadih. Mangko peue cit Teungku yue kamoe ngon janda, kon kuyue han sép péng. Nyang masalah jih, meunyoe sép péng na masalah. Ha, cobalah kalian. Mita péng. Berusaha kalian sebaik mungkin. Usaha-usaha, pokok jih meukawen meunan. Akhirnya, neh. Kemudian nyang keulhèe kakak ibu dan tuan bandum dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, meunyoe teukeudi na ureueng meulinggai di gampông tanyoe inoe, cepat kebumikan, cepat kebumikan. Sebab orang yang meninggal dunia itu sedang ditunggu oleh tempat pengistirahatan yang terakhir, yaitu alam kubur adanya. Hana peue preh lé bang tanyoe nyang di Medan, hana peue preh lé bang tanyoe di Aceh Selatan. Peujalan ju, preh sarang jak mantong. Nyoe jeuet keu bleuem nyoe lam rumoh tangga kadang-kadang. Bang tanyoe idéh Sinabang, bang tanyoe i Sabang kadang-kadang. Tatelepon bang tanyoe, "Bang, mak hana lé, bang." "Pajan?" "Beuklam, bang." Nyoe beungoh nyoe rencana peuseumuyueb. Bèk ka peuseumuyueb ilèe, ka preh bang woe ilèe, ka preh bang woe ilèe. Bèk ka seumuyueb mak bang, ka preh bang woe. Hana peue preh, bèk preh lé. Peugah bang tanyoe beugèt-gèt. Ka trép mak tanyoe, peudeh peuseumuyueb ju. Ijih abang, nyoe biôk kakak. Tajak kalon mak oh kon watèe ka maté. Nyoe meu'ah gata biôk lôn peugah haba. Bèk watèe ka meulinggai nan tawoe. Watèe mantong udép woe. Jak saweue mak tanyoe. Hana kuteumé woe, Teungku. Mam nyoe ka maté teumé woe. Watèe ka maté meuninggai mak tanyoe, tawoe tanyoe jak kalon udép lom mak tanyoe. Inoe keu tanyoe kadang-kadang sidroe aneuk nyoe. Hana meuteumé sibuleuen sigoe, 3 buleuen sigoe. Hana meuteumé 3 buleuen sigoe, 6 buleuen sigoe. Oh, hana meuteumé Teungku, sithon sigoe, uroe gèt buleuen gèt. Mita raseuki, woe jak saweue mak. Mak tanyoe kon peureulèe péng. Keuneuk kalon wajah tanyoe mantong nyang geupeulahé beurapa puluh tahun nyang telah lewat. Ngon jaroe brôk krik, kot-kot nyang ngon nyang geupeurayeuk tanyoe dilèe. Nyan keuneuk geukalon. Nyoe sigoe teutelepon hana péng, sigoe telepon hana péng, rumoh lheueh laju. Keu mak, mak, tanyoe hana bisa kuwoe, mak, hana raseuki, mak. Honda meugantoe. Iji kon meunan. Pulang kita, tengok orang tua kita. Maka inyoe nyang bang lôn nyang meukawen inoe di. Kadang tanyoe na nyang dari Lhokseumawe meukawen keunoe. Kadang tanyoe na nyang dari Aceh Selatan meukawen keunoe. Na nyang dari Meulaboh kadang meukawen keunoe. Jangan lupakan orang tua kalian. Tengok dia, bawa istri kalian, tengok, jenguk orang tua kalian. Lôn Teungku inoe i Blang Bando lôn meukawen Teungku, gampông inoe, inoe lôn meukawen Teungku, kiban Teungku. Jangan lupakan orang tua kalian dari setiap apa yang sedang kalian makan. Nyan mantong. Teukeudi umpamai tajak bloe bakso ngon inong tanyoe, bungkôh keu mak tanyoe saboh, ngon ayah tanyoe. Teungoh sehat nyoe tajok. Nyoe keubiasaan tanyoe kakak ibu abang ya. Ka lam ruang ICU, ka saboh-saboh teunapah ayah tanyoe lam ruang UGD. Inan tapeutabak mi goreng ya, udeueng, miso ya. Ka saboh-saboh teunapah inan tapeutabak. Watèe mantong teugah han tajok. Pakon han? Teupajoh miso ngon mak tanyoe, ngon inong tanyoe, ngon aneuk tanyoe. Beuteuingat tanyoe. Tanyoe dilèe saboh boh godok nyan, watèe iteumé lé mak tanyoe, geujok lé mak tanyoe bak rumoh laén, geupasoe lam punca ija geupuwoe keu tanyoe. Peusalah tanyoe jinoe na raseuki kadang biôh geujok lé Allah Taala. Nyoe ka lheueh taboh mi untuk inong, untuk aneuk, ka lheueh untuk tanyoe ka lheueh. Kak, bungkôh saboh untuk mak lôn. Oh, beungèh inong tanyoe umpamai, mamak lôn, bungkôh saboh teuk keu mak jih. Kan lagèe nyan. Teungoh teuga nyoe tajok. Karab maté pun tajok lom. Nyoe watèe ka sakét ka saboh-saboh teuk napah, bu goreng ya, pakèk manok ya, peuhawa ya, boh pir, boh anggur. Lah hana seuôt lé yah nyoe ka uet nikah. Ka lagèe nyoe lôn inong ka peutaba. Ka lagèe nyan. Maka teungoh teuga nyoe sekali-kali ajak istri kita, bawa pulang peue-peue nyang na. Dai pajoh-pajoh bakso mangat, tamong bakso gajah, bakso beuranak, bakso peue-peue kan. Jok keu yah tanyoe, jok keu mak tanyoe. Jok boh iték ijo sigoe poding. Boh manok gampông. Nyoe yah poding bèk ilak angén. Mangat teuga yah lam blang. Gè nyan ji. Hai kan, jok watèe teungoh sehat. Dah ya. Maka jih, nyoe teukeudi na ureueng meuninggai seupôt, meuninggai beungoh, cok uroe beukana lam kubu, meuninggai cok uroe, maté seupôt beukana lam kubu. Meuninggai seupôt, lheueh Isya beukana lam kubu. Meuninggai lheueh Isya, kiban Teungku, hana peue peukarat peukubu. Hana soe tem jak kubu teungoh malam. Ilôn keutua perkuburan di gampông, bang. Ilôn keutua kubu di gampông. Soe boh Teungku anco dak gob. Lôn lakèe sidroe-droe lôn. Lôn jak bak keuchik, lôn jak bak tuha peuet. Ha, Pak Keuchik. Pangkat nyang hana gaji peue, Pak Keuchik? Keutua kubu, Teungku. Jadi keutua kubu jinoe soe? Hana lé ka ipiôh. Lôn keutua kubu jeuet? Jeuet. Jadi lôn keutua kubu, Pak Keuchik, seulama hana gaji. Meunyoe kana gaji, teungoh lôn piôh lôn, lôn peugèt keu ureueng laén. Ka jeuet. Ha. Jadi awak nyoe meunyoe telepon-telepon nyoe na ureueng meuninggai, meunyoe na lôn i gampông tatelepon lôn. Nyoe pat takueh bang, nyoe pat tatanom bang. Ilôn kukalon ju nyang soe nyang maté. Nyoe kira-kira kureueng seumayang bak binéh jih kaku. Bèk toto. Tapi hana kupeugah, hana kuboco nyan. Nak kupeugah bak aneuk, "Ih, nyoe ayah kah kureueng seumayang, dan jih kureueng," oh, hana. Meunyoe nyoe tapeugah, ya sah parang, bak taku dai peuduek parang. Jadi kiban cara, ih? Nyoe tanyoe bang, taku kubu bang, nyoe tanyoe taku kubu bang, kiban? Ha, nyoe tang jih ka peuduek. Nyoe yakin jak u meuseujid, nyoe tang nyoe. Nyoe yakin jak u meunasah, ha, tang nyoe biu. Nyoe aneuk miet, bak aneuk miet bak keublah nyoe. Kon peulaén, bèk meuganggu that enteuk. Ha, kan? Nyang hana-hana seumayang, maka sabe jih ju inan. Ha, toto ju inan. Enteuk cerita-cerita awak, ha. Batat kah, tungang kah, peugah kan nyan. Mai bang, lôn laén. Mungkin lagèe nyoe, mungkin lagèe nyan ju. Ha, sebab meunyoe ka teungoh malam nyan bang kon, hana teujeuet keu kubu barang gaho. Ilôn kon, lagèe nyoe. Lôn meunyoe ka na ureueng meuninggai, meunyoe na lôn i gampông, lôn kueh phon. Lhèe boh. Lôn peumulai dong. Alèh nyan kuyue kueh ju awak nyan, ilôn maté han kutamong na. Otak gli lôn. Sebab na pernah kejadian meunan kueh ka ôt noe itamong, ka ôt noe kueh, aju keureunda yub. Ulubu ikheun bolong keureunda, mak. Kheun lé awak, "Keureunda bang, ka ék mubagah." Tôb nyan kueh laén lom. Meunan kueh laén ija kapan diteubiet u luwa. Ma meunyoe malam takueh ija kapan teubiet u luwa, seulamat nyan. Ilôn maté han kuaté. Ilôn kon yo keu antu, seugan. Seugan. Yo peue yo tanyoe. Seugan lôn. Bak jih deuh ikalon tanyoe, tanyoe hana deuh takalon jih, nyan nyang brat that beupike. Dan meunyoe deuh takalon jih pih hana teujeuet kueh. Gan nyoe. Sebab watèe takueh ija kapan nyan, teupeuék ija kapan. Kon inan ilakèe watèe tawoe. Tikatok u rumoh ka taéh ka. Bayu. Nyan ho tanyoe. Kon meuninggai bak taéh tanyoe. Jadi, meunyoe teukeudi na ureueng meuninggai beungoh, cok uroe beukana lam kubu. Cok uroe, kemudian seupôt beukana lam kubu. Seupôt, lheueh Isya beukana lam kubu. Lagèe nyan. Lheueh Isya meuninggai, beungoh singoh beukana lam kubu. Begitu. Dicepatkan. Dah ya. Bapak tuan bandum, lahé keu Nabi diangkatlah oleh malaikat Jibril. Anta Taha, anta Yasin, anta rahmatul lil alamin. Baru Nabi geujok bak mak Nabi. Lheueh nyan geucok lé nèk Nabi. Cok. Geumè lé nèk Nabi geutamong lam Ka'bah. Lheueh geutamong lam Ka'bah, baru geupeuduek-duek. Watèe nyan geupeukeulileng Ka'bah. Sekarang nyan geubaca, "Shalla alaikallahu ya Adnani. Ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani." Lôn kusaja hana pakai irama, sebab suluh hana gèt. Alhamdulillahillazi a'tani hadzal ghulama thayyibal arda. Nyoe seubeutôi ya bang jeuet keu contoh bagi tanyoe. Watèe tapeuduek-duek aneuk, bèk taparoh aneuk. Ha. Keupeue taparoh nami? Aneuk. Na nyang pèt-pèt. Sebab koh paroh nyoe. Koh paroh. Sebab itanyoe nyoe paroh ka jeuet keu peunyakét. Peunyakét keuturonan na nih. Pakon nyang taparoh aneuk tanyoe? Karena tanyoe geuparoh lé yah tanyoe. Yah tanyoe pakon geuparoh tanyoe? Yah tanyoe pih keunong paroh bak nèk tanyoe. Nèk tanyoe geuparoh lé nèk tanyoe ateueh nyan, nèk nyan geuparoh ateueh nyan, berarti trok kiamat teumaroh tanyoe. Jadi kiban cit takoh ék tanyoe. Kiban Teungku gantoe. Ngon peue lôn gantoe Teungku? Ngon peue nyang jeuet. Bayi yang baru lahir, yang masih kecil, itu ibarat kaset kosong. Dia akan merekam segala sesuatu apa yang dia dengar. Tabaca peue nyang jeuet. Kan lagèe nyan, "Asbuhu bada min ta'atihi, wal lailu daja min wafratihi, faqa rusula fadla wa ala, ahdas subula li dalalatihi." Oh, hanjeuet lagèe nyan Teungku, seulaweuet. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tahudép ngon cahya Nabi, maté pasti ngon janji Allah. Oh, hanjeuet lagèe nyan Teungku, rateb dah hanjeuet. La ilaha illallah. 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 Inong nyan peugah, nyan sabe-sabe kau, Bang. Nyan jeuet lôn. Jeuet ikah, peurateb ikah. Tu tak peugah-peugah ka. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan, nyan tu. Nyang rasa meunyoe tatem baca lagèe nyan, kon aneuk deungoe, mak-mak deungoe. Lagèe nyan. Ya kan? Kemudian dibawalah Nabi ketika itu 360 patung hancur luluh berantakan. Kemudian Nabi disusui oleh ibunda Nabi cuman beberapa hari, lheueh nyan disusui Nabi oleh Suwaibah Aslami. Watèe nyan meuaneuk cut bernama Masruh. Geususuilah Nabi watèe nyan oleh Suwaibah. Juga beberapa hari. Tak lama kemudian disusui oleh Suwaibah Aslamiyah. Suwaibah nyoe kalau geukheun lam kitab Al-Barzanji nyan ureueng gasien. Sakét lom. Lôn sakét, lôn ureueng hana, lôn sakét, lôn na lakoe, lakoe gasien, sakét, na unta, unta pih sakét. Lhèe awaknyan jak uroe nyan ban lhèe sakét. Jadi, bak saboh kutika, gampông Sa'di nyang kakak ibu dilanda musim paceklik. Tahu kala musim, tahu ibu bapak musim paceklik? Musim paceklik, musim paceklik, meunyoe bahasa tanyoe, nyang keu musim paceklik. Peue musim paceklik, ah? Ha? Kemarau panjang. Musim kung, kemarau. Musim kung. Jadi watèe nyan ka kung mandum ie hana iteubiet, terpaksalah watèe nyan seorang istri membantu suami mencari nafkah. Teunaga lakoe ka han ék lé, pula padé uyueb itimoh boh. Kemudian pula